Total na 613 Ligaspeño ang naging benepisyaryo ng mga kantulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o tupad program kan Department of Labor and Employment o Dole Bicol sa ginibong payout kasubagong aga sa Embarcadero de Legazpi sa syudad ni Legazpi katuwang ang Ako Bicol Party List. Kabali sa ginatos na benepisyaryo ang mga residente kan Puro Legazpi City na sinda Jeffrey Banania, 32 anyos, ahente nin sarong kumpanya, asin Danilo Valderrama, 58 anyos, sarong Parasira. Sigun sa inda, dakulang tabang na may arog kay ining programa ang ahensya, huli ta natatabangan sinda ng mga may pigbubuhay na pamilya na nagtatrabaho man kuta, alagad kapos manggiraray ang kita. Salamat sa Dole and then sa Ako Bicol Party List dahil patuloy sindang naggigibo ki paraan para makatabang sa kadakulan. Kasi na dahil sinda nagsasawa o dahil sinda nagpupundo na maggibo ki mga programa na makakatabang talaga sa sambayanan, sa mga tao. Kaya salamat po sa Ako Bicol and Dole sa indong tabang. Salamat manggaray kami sa Dole asin sa Ako Bicol na aron man po kayo niya sa muyang nakukuha ang mga mehora sa kulang katabangan. Presente sa payout ang Executive Director kan Ako Bicol Party List asin ang alkalde kan Legazpi City na si Attorney Alfredo Garbin Jr. Sigun sa iya, dahil mauntok ang partido na pinamamayuhan ni Congressman Elizalde na makipagtabangan sa mga ahensya nga ni maihatod sa mga nangangaipo ang programa na dapat na maresibi, urog na kan mga nagtitirios. I hope that this will augment their daily needs kan sa indang pangangaipo sa indang pamilya because this is really the purpose of Tupad. To provide temporary employment and contribute to the itong kita kang sa tuyang mga lambang pamilya na displaced sa trabaho o kaya biktima kang kalamidad. Mientras tanto, apwarak kila Jeffrey asin Tatay Danilo, kabali sa mga nag-payout kasubagong aga ang 140 pang mga residente kang barangay Bagong Abre, 75 sa barangay Ilawod, 79 sa barangay Pinarik asin 329 hali sa barangay Puro. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.